Sayğılı teleseyirciler, haberler vaqıtı. Studiyada men, Fatime Seydametova, çalışam ve şimdiki saatqa böyle malümat. Sergey Aksönov Boğurça sakinleri içün elektroenergiyanıñ imtiyazlı tarifi lâğu etilgeni boyunca taqiqat keçirmege avale etti. Bu aqta cumhuriyet yolbaşçısı Qırımnıñ yaqarlıq ve energetika naziri Vadim Belik ile keçirilgen iş körüşüvde haber etti. Boğurça qasabasında Krımenergonıñ qullanıcıları içün qış mevsimde şahsiy evler evlerni qızdırmaq boyunca imtiyazlı tarif çalışa edi. Lâkin qasabanıñ sakinleri bu tarif lâğu etilgeni aqta haber kâğıtlar alıp başladılar. Провести служебное расследование, доложить мне о выводах, какие сделаны в отношении должностных лиц, которые решили отменить мое поручение в данном случае. И второе, то есть как бы издайте нормативный документ, запрещающий, запрещающий ухудшать положение граждан. В сторону уменьшения тарифов по гражданам, уменьшения стоимости оплат, пожалуйста, принимайте там на своем уровне. В сторону увеличения запрещаю вам принимать без лично моей подписи. Qırımda faal tarzda küreş turnirine azırlıq kete. İlk sefer yarışlar keçken sene ötkerildi. Dört kategoriya boyunca eñ küçlü sportçularnı arabalar ile taqdirlediler. Bu sefer mukâfat fondunda kene de qıymetli bahşışlar olacaq. Количество участников определено, как и в прошлом году будет как бы проведен отбор во всех муниципалитетах, будут определены самые лучшие борцы, и они будут уже представлять свои районы на этом республиканском турнире. Как я говорил, что в прошлом году был широкий резонанс, и даже во многих как бы, федеральных округах России был освещен этот турнир. Yarışta tek Qırım propiskası olğan vatandaşlar iştirak ete bileler, em de yarımadada eñ azdan bir yıl yaşamaq kerek. Böyle şartlar kirsetilgeniniñ sebebi başqa cumhuriyetlerden iştirak etmege istegenlerniñ büyük sayısı ile bağlı. Teşkilâtçılarnıñ sözlerine köre, turnir keçirilüvi birinci nevbette Qırımda sport rağbetlice olmasına doğrultıla ve mukâfatlar yarımadada qalmaq kerek. Нам очень важно, чтобы как можно больше занималось этот, спортом, как можно больше для нас, допустим, приятно будет, что они борьбой занимаются. Вы знаете, у нас три вида борьбы, все участвуют в куреши. И поэтому это 5000, а мы хотим как можно больше, чтобы детей было и занимались борьбой. Er bir mesken noqtada saylav turları keçirilgen soñ eñ küçlü 110 küreşçi Qırım paytahtında küçlerini sınaycaqlar. Turnir noyabrniñ 26-sında tibbiy universitet binasında olıp keçecek. Основное наставление и поддержка со стороны главы республики, чтобы это не было какой-то ежеминутной вспышки, да, чтобы мы действительно сумели восстановить, возродить вот те утраченные традиции, которые когда-то родились на полуострове. Qırımda yüzlerce mektep talebeleri ve studentler özlerini vatan imayecisi rolünde sınap baqtılar. Aqmescitte yigitler ve qızlar içün orduğa çağırğanlarnıñ künü teşkil olundı. Arbiy qısım territoriyasında olar içün mahsus tedbir, kösterici çıqışlar keçirildi. Er kesni askerler aşınen sıyladılar. Musafirlikke bizim televizion taqımımız da davet etildi. Avtomatlar sesleri ile ögrenilgen köpekler arbiy vazifelerni becereler. Bu şartlı mahsus operatsiya. Böyleliknen acele hızmet askerleri orduğa çağırğanlarğa bir yıl devamında ne ögrengenlerini köstereler. Avtomatlar, snayper tüfekleri, atta granatomöt ve pulemöt. Suv astında ve dağlarda operatsiyalar keçirmek içün kerekli şeyler. Vatan imayecileri bugün oquv silâsını serbest qullanalar. Еще не знаю, так просто посмотреть, хотя бы для начала, как тут что, как все обустроено. Как впечатление? Нравится очень, интересно. Bir künge bu arbiy qısımnıñ meydanı Rusiye ordusınıñ yeñişleri sergisine çevirildi. Zemaneviy arbiy tehnika, zırhlı maşinalar, yük maşinalar ve arbiy tertibatlar. Olar em yol olmağan yerde keçerler, em suvda yaldarlar. А интернет есть? А библиотеки у вас есть? Интернет не главное. Oñaytlıqnı sevgenler ve internette çoq vaqıt keçirgenler içün qattı tertipli ordu yaşayışı ağır sınav olur. Amma buña çeşit taraftan baqmaq mümkün. Orduğa çağırılğanlar künü askerniñ adiy ayatı ile yaqınca tanış olmaq içün bir imkândır. Bu yerde vatan içün hızmetiniñ müimligini duymaq mümkün. Научиться дисциплине, научиться как бы понять жизнь по-новому, то есть чтобы я мог защитить свою семью в любой момент. Qara boğday, yani greçka botqası ve tatlı çay. Desert yerine prânik. Bu olacaq askerlerniñ üyle yemegi. Tarla aşhanesi hızmetniñ meraqlı tarafını açtı. Oçün vkusno. Bugün Rusiye ordusında hızmet etüv prestij ve şeref qoşa. Bu sınıfdan keçkenler qolaylıq ile yahşı iş tapalar ve bugün episi istegenlerni askerlikke almaylar. Ayşe Şulakova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Qarasuvbazar rayonında Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Lenur Abduramanov sakinlerniñ meselelerini diñledi. Çeşit sualler boyunca on beşten ziyade muracaat oldı. Reabilitatsiya aqta vesiqalar alınuvı, vesiqalar resmiyleştirilüvi, mesken ev qurulıp bitmesine maddiy yardım, kvartira nevbeti, topraq damartası ayırıluvı ve başqa sualler seslendirildi. Rayonnıñ sportiv yaşayışı da ayrı diqqatqa lâyıq. Спортзал в очень хорошем состоянии. Сейчас сделали капитальный ремонт. Около 70 детей занимаются там. И одна проблема, вот я пришел, чтобы нам помогли сделать свет. Отопление все есть, все готово, просто надо подключиться. А нет 380. Взяли у соседей 220, чтоб только за... пока что на лето дети занимались. А вот на зиму уже прохладно стало, и поэтому надо там отопление подключить. Я к Ленуру Азизовичу обратился, он обещал помочь. Episi meseleler boyunca Lenur Abduramanov añlatmalar ve tevsiyeler berdi. Bundan ğayrı qabul neticeleri boyunca Devlet milletlerara komitetiniñ yolbaşçısı Qarasuvbazar rayonınıñ yerli akimiyet vekillerinen körüşüv keçirdi. Olar seslendirilgen meseleler çezilüvinde qolundan kelgen qadar yardım etmeliler. Endi oktâbrniñ on doquzında Qarasuvbazar memuriyetiniñ vekilleri Devlet milletlerara komitetke kelip becerilgen iş aqta esabat bermek kerekler. Необходимость выезда в Белогорский район вызвана тем, что на сегодняшний день э, очень много поступает э, нареканий в том плане, как сегодня идет вопросы, системное решение вопроса об устройстве мест компактного проживания, а также работы местной администрации, как района, так же и города с населением. У нас запланирована также встреча с э, лидерами общественного мнения Белогорского района для понимания решения вопросов, которые сегодня стоят перед нашими гражданами и вообще активности участия во всех мероприятиях, которые сегодня у нас проходят в Белогорском районе. Qırımda diplomdan soñki tasil institutında umumtasil teşkilâtlarınıñ reberleri içün kvalifikatsiya arttıruv kursları keçirildi. Esas mevzu maliye savatlığınıñ temelleri. Lektsiyanı Qırım Cumhuriyetiniñ maliye naziri İrina Kiviko oqudı. Nazir aytqanına köre, maliye sisteması, bank sisteması ve şahsiy paralarnı doğru masraf etüv kibi meseleler em balalar, em büyükler arasında körüne. Cumhuriyetniñ 14 mektebinde endi maliyeviy savatlıq boyunca kurslar keçirile, qalğanlar ise böyle lektsiyalar keçirilüvi şimdilik tevsiye etile. Задача номер один – научить тех, кто учит, для того, чтобы развернуть эту всю программу у нас в Крыму. Мы вот очень надеемся, что сегодня мы вот с вами проговорим, вы начнете в школах э, курс финансовой грамотности, э, как вам будет удобно, какая у вас есть возможность. Может быть, начать с классных часов хотя бы каких-то. Можно приглашать, мы готовы подключиться финансовыми органами, не только Министерством финансов, но вы знаете, что у нас во всех городах, районах есть финансовые органы. Мы готовы, но просто инициатива должна быть с двух сторон. Yaltada belli qırımtatar operatorı Kenan Kutubzadege bağışlanğan hatıra tahta açıldı. Bu insan anda 5 yıl devamında çalıştı. Tafsilâtlar nevbetteki levhada. Хотя и был вооружен. Beyaz keten alındı ve niayet çoq beklenilgen hatıra tahtası resmiy şekilde açıldı. O cenk yılları icat etken belli videooperator Kenan Kutubzadeniñ adını taşıycaq. Memorial tablonı Yalta kinostudiyasınıñ divarına astılar. Bu yerde 1927 seneden 1932 senegece namlı cebe kinooperatorı çalıştı. Я представляю вот открытие этой доски как борьбу и за честь и достоинство народа, крымских татар. Kinorejissör, operator, vesiqacı ve kamera ile cebeci. Onı bugün de böyle bileler ve kino sanatınıñ eñ güzel ustası olaraq sevip sayalar. O cenk yılları Osventsim adlı ölüm lagerinde yüz bergen vaqialarnı çıqarıp yetiştirgenlerden biri oldı. Böyleler ise çoq degil. Наконец-то сегодня в городе Ялта установлен, установлена мемориальная доска памяти э, Кенан Кутубзаде. Я думаю, что это э, герой крымско-татарского народа. Наша задача помнить и чтить его память и доносить до молодежи, что у нас у крымских татар очень много героев. Kenan Abdureim oğlu Bağçasarayda poligrafiya bölüginde oqudı. Yaltağa köçti, anda kinooperator assistenti olaraq çalıştı. Eñ güzel talebeni 32-nci sene Moskvağa yollaylar ve altı yıldan soñ o Moskva kinohronika studiyasınıñ kinooperatorı oldı. 1942-nci seneden cenk bitkence arbiy operatsiyalarda iştirak etti. Kutub-zadeniñ kinomaterialları Nürnberg ceryanında natsist qatillerge qabaatlanuv temelini yarattı. Во-первых, он гордость нашего народа. После войны стал таким великим, очень большим преподавателем и научил столько этих кинооператоров. Они сейчас все работают и будут учить следующее поколение. Onıñ unikal kadrlarını bugünki küngece belli kinorejissörlar öz bediiy ve vesiqalı filmlerinde qullanalar. Kutub-zadeniñ kinokadrları rejissör Sergey Kolosovnıñ Pomni imya svoyo filmine, Mihail Rommnıñ И все-таки я верю ve atta Sovet bogov serlevalı ğarbiy-alman lentasına alındı. Молодежь должна помнить о таких, о своих героях, о тех людях, которые были раньше, которые сохраняли для нас историю, тех, кто был частью нашей истории, потому что без истории мы действительно никто. Vatanğa hızmette büyük yararlıqlar köstergeni içün Qızıl Yıldız, Qızıl Bayraq, Şeref İşareti ve Ulu Vatan cenki ordeni ile taqdirlengen edi. 2016-ncı senesi ise Qırımtatar medeniy-tarihiy miras müzeyinde belli kinooperatorğa bağışlanğan hatıra aqşam ilk sefer keçirildi. Вечер памяти мы впервые провели здесь у нас по Кинану Кутубзаде, а имя его мы популяризируем периодически. У нас музейные сотрудники проводят уроки памяти, уроки мужества в школах. Мы здесь проводим лекции. И, конечно же, имена таких людей, как Кинан Кутубзаде, мы всегда вспоминаем и рассказываем о таких людях. Kenan Kutub-zadeniñ adı Rostov-na-Donu şeerinde memorial taşta oyuldı. Anda onıñ soñki künleri keçti, anda 75 yaşında vefat etti. Bugün ise qırımtatar halqınıñ şanlı oğlu, belli operator ve körümli cebe kinodokumentalisti yazısı ile tahta Qırımda peyda oldı. Enver Ablâziz, Ayşe Şulakova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Aqmescitte suv meselesinen er şey yahşı. Voda Krıma şirketiniñ mütehassısları Qırım paytahtınıñ bazı rayonlarında olğan suvnıñ yaramay qoqusı ve dadı ne sebepten peyda olğanını añlattılar. Bu fitoplankton artqanı ile bağlı. Bunıñ sebebi sıcaq ve quru yaz ile bağlı. Lâkin mikrobiologlarnıñ sözlerine köre, bu episi suvğa iç bir türlü tesir etmey. O insanlarnıñ sağlığı içün bütünley zararsız. Вода контролируется ежедневно. У нас на Петровских скалах есть лаборатория объектовая, которая контролирует 24 часа в сутки, идет контроль воды по всем органолептическим параметрам. Все. Мы, у нас есть график, согласованный с Роспотребнадзором, контроля качества воды, и по нему, то есть мы отбираем воду. И мы сеем на микробиологию, на химию, на все показатели. Вода, то есть она соответствует, она ничем не отличается. Единственный минус – это незначительное увеличение запаха, когда при подогреве люди греют воду, он усиливается, потому что идет испарение, ну, понятное дело. Но так могу сказать жители города Симферополя, что да, неприятно, но я могу сказать, что с точки зрения химии, микробиологии, то есть вода соответствует всем нормам и безопасна для здоровья человека. Aqmescit rayonınıñ abadanlaştırılması devam ete. Birden eki mesken yerde, Qurçı ve Badana köylerde esas yollarnıñ kapital tamiri başlandı. Bu işke paralar Rusiye prezidentiniñ rezerv fondundan ayırıldı. Qurucılıq nasıl derecede bulunğanı aqta mühbirimiz Ayşe Şulakova tarif etecek. Obyektte beş nusha tehnika ve tış hızmetçi teşkilâtınıñ yedi hadimi çalışa. Olar eski yol qaplamasını sökmek ile oğraşalar. Fruktovaya soqağı Qurçı köyüniñ esas yoludır. Maşinalar mında gece-kündüz toqtamazdan qatnaylar. Vaqıt keçtikçe yol tolusınen bozuldı. Çaqıl taşığan samosvallar kolonnaları karyerge qatnaylar ve bu sebepten yol daa ziyade dağıla. Köterilgen toz tek evlerde degil de, sakinlerniñ aqcigerlerinde oturıp qalalar. Obyektte iş qaynay. Dekabrniñ birinece yañı yolnıñ 600 metrini qoyıp yetiştirmek kerek. Qaldırımlar ve bordürler de olmaq kerek. Yarıqlanuv da nazarda tutula. На этой улице предусмотрен капитальный ремонт. На данный момент мы разбираем старое покрытие для устройства нового, а также устройства нового асфальтобетонного. полотна. Soqaq sakinleri yol tamirini çoq yıllar devamında beklediler. Netice yahşı olması içün vaqtınca qıyınlıqlarğa dayanmağa azırlar. Em de tış hızmetçi işlerni belgilengen müddetten evel yekünlenmege vade etti. Vse zamечательно. Хорошо, что будет дорога асфальтирована. Спасибо тем, кто задумал все это. Очень хорошо. Только единственное, мы переживаем за одно. У нас здесь по грунтовым дорогам очень сильно летали машины. Мы надеемся, что нам здесь сделают лежачие полицейские. У нас здесь вот три дома, у каждого по двое детей. Поэтому здесь на улицу не выйти, ничего, я не знаю, как они будут этот вопрос решать. Но я надеюсь, что решат. Fruktovaya soqağı ile bir vaqıtta qomşu Badana köyde Parkovaya soqağında yollarnıñ kapital tamiri kete. Obyektlerde alıp barılğan iş Aqmescit rayon memuriyetiniñ daimiy nezaretinde buluna. Remont проходит за счет средств Резервного фонда президента Российской Федерации. Были выбраны наиболее проблемные участки дороги, которые были запроектированы и подлежат сегодня капитальному ремонту. Общая сумма финансирования 23 миллиона. Это на улицу Парковую и на улицу Фруктовую. Memuriyette qayd ettiler ki, üç yıl devamında rayonda episi eskirgen soqaq yolları tamir etilecek. Ayşe Şulakova, Alişer Alimov, Millet içün. Golos lübvi, Bahçesarayda aynı böyle serlevalı kitapnıñ taqdimnamesi olıp keçti. Onıñ müellifi Anatoliy Dyaçkov. Lirika mevzusında şiirler, bala eserleri em de qıyın cenk yılları Dyaçkovnıñ kitabında aks oluna. Kitap neşir etilüvi bu Slava trudu gazetasınıñ ilk leyhasıdır. Tamam rayon gazetasınıñ hadimleri şairge elyazmalarnı elektron şekilge keçirmege yardım ettiler. Ve Bağçasaray rayon yolbaşçısınıñ qol tutuvı ile kitap dünya yüzüni kördi. Когда я начал только печататься 50 лет тому назад, мне платили деньги, а мне как-то стыдно, что я за стихотворение получаю деньги. Вот. Я перестал давать, и вот то все отдавал безвозмездно. А это мне тоже сейчас говорят, ну что ты, уже ж возраст такой, что хоть что-то надо оставить. Так я вот то начал вспоминать, что раньше было, что вспомнил, что написал. Tendürist, quvanç ve ğayret ile tolu. Sabıq alman kontslageriniñ mabusı Esma Bulatova öz 85 yıllığını qayd etti. Bu quvançlı tedbirde bizim televizion taqımımız da musafir oldı. Oy, moya horoşaya, moya krasivaya, moya, moya. Esma hanum yaşı büyük olğanına baqmadan, musafirlerni özü qarşılay, çünki bugünki kün onıñ içün ayrıca müimdir. Oy, sağ ol. Это вам, это и от дирекции нашей музея, от коллектива, а это вот лично от меня. Моя ты красивая. Halide Mustafayeva, Esma bitanıñ eñ yaqın dostu. O, birinci olaraq hayırlavlarınen keldi. Cenk iştirakçisi statusını tasdıqlamaq kerek olğanda, tamam Halide hanum yardım qolunı uzattı. Olarnıñ dostluğı o künden başlandı. Бросила работу и пришла ко мне. Я говорю, Халида, я же одна, приходи. Просилась. Она очень-очень... Мы вместе живем рядом, мы в один год вселялись здесь. Bu alçaq boylu, küleryüzlü qadınnıñ taqdiri ağır oldı. Kontslagerge tüşken vaqıtta altı yaşını toldurmay edi. Yaşlıq çağı Stalin rejimine rastkeldi. Севастополь горел. Между прочим, говорят, в одно и то же место бомба два раза не, вста... не падает. Десять раз падала, были руины, были как колодцы дома, все. O deşetli zamanları açlıqtan ölmek qolay edi. Kontslagerde episi balalarğa bir tilim, 150 gramm ötmek berile edi, dep tarif ete. Er birimizge birer-birer ötmek ufağından tüşe edi. Soñ tek suv içe edik. На питание нельзя обижаться, нас кормили как на убой. В день грамм 200 с опилками хлеба и пол-литра баланды с ботвой. Вот пили и плакали. 85 yaşına kelip, qadın yaşayış tendüristligini iç de coymadı. Özüni özü baqa, evinde er vaqıt temiz. Doğğan kününi Esma hanum tek yaqın insanlarınıñ arasında qayd etmedi. Tuvğanlar ve dostlardan ğayrı, hayırlavlarğa memuriyet vekilleri de qoşuldılar. Спасибо вам большое за ваше активное участие Держите, в воспитании держите, всё держите. подрастающего поколения. Çoq sağ oluñız. Поздравляю. Bu yaşqa kirmege qadınğa işkirlik ve ayatseverlik imkân berdi. Hayırlağanlar Esma hanumğa aman-esenlik ve uzun ömür tilediler, em de 100 yıllıq yubileyine toplanmağa söz berdiler. Naciye İsayeva, Vitaliy Golubev, Millet telekanalı. Şimdilik bu episi malümat saat 21 buçuqta ise kelecek haberler programmasını qaçırmañız. Biz ile oluñız.